Совещаниебиз барды Къараденгизде олтуруп, барма-гелме ярамайгъан саялыгъа. Дагъы айтсам мен сизге, гьали шу байрамларыбызда да ограничить этип этмесек, биз сизге бакъгъан якъдан Аллагь рази болмаса, биз эртен буса да, гече буса да, 12 буса да, биригиз де къарамай, барыгъыз да гелдигиз. Сиз этген къуллукъгъа Аллагь рази болсун, я Аллагь. Гьали шо сизин компенсацияларыгъыз, шолар вопрос не то что бизин юртнуку вопрос. Савлай район, Дагъыстан, бары да шагьаргъа гелди. Аллагь буюрса, сизге болагъан затны биз де этежекбиз. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Мен сизин кёп заманыгъызны алмайым, сиз де кёп затгъа гелген адамлар да бардыр. Биз мунда гьар гюн гелмеген булан къарап, ахтарып, мунда шуну оьтегенде де шу машинлер салма ер болмай. Набиланы толуп бола шу ер. Муна гьана Зайнулла битген. Барыгъызгъа да, шуну ишлейгенлер атларын да мен билмеймен. Сизге барыгъызгъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Баракалла болсун сизге гелген, Магьаммат Расулович. Бу Аллагь биле бу иш нечик зат экен. Адамгъа лап да ответственный иш гьали сизин къолугъузда. Ислам динде де лап да макъталынгъан касбулардан шу илму охугъандан кем тюгюл шу савлукъну адамны болдура. Не, савлукъ болмаса не затдыр? Умар халифа айтгъан: «Ас-сиххату тажун ала руусил асихха». Маънасы не затдыр? Савлукъ деп айтагъан зат, савлукъ сав адамланы башындагъы бир корона, таждыр деп айтгъан. Бир аврув, бир ели юрюген бир дохлый адамны башына муну короналар да гийдирип, сен ону байсан, не зат, алтындан бойлап къойсанг, не геле, къаркъарасы авруй буса. Шо башында тажы ёкъ буса да, сав адам, сав адам. Шо савлукъ инсанны башындагъы таждыр деген. Ону йимик бу савлукъну болдурмакъ учун, муна гьана динде де, не ерде де, къайда да, муна шунча Макка, Мадиналар болсун, шу гьажгъа гелгенлер, любой ерде зелёный цвет бары шо халкъ. Неге? Бизин баргъан адамлар нече къадим сетте гирме къоймай ерде шу акъ къала. Шу неге шу бармаса, адамны яшавлугъу сизин булан байлавлу. Бир керен Муса пайхаммар, пайхаммарланы арасында биргине бир лакъыр этеген пайхаммар Муса пайхаммар болгъан. Аллагьу Таала айта Къуранда: «Гьар пайхаммарны мен сыйлы этгенмен. Бир пайхаммаргъа берген затны бириси пайхаммаргъа бермеген Аллагь». Масала, Иса пайхаммар оьлгенлени тирилте болгъан, сокъурланы сав этген, бизин пайхаммаргъа ай ярылгъан. Муса Калимуллагь дей, сёйлейген пайхаммар. Мен сенден артыкъман деп айтып болмай, биринде бар зат, биринде ёкъ. Англайсыз, англайсыз. Муса сёйлей Аллагьгъа: «Эй, Есим Аллагь, шу аврув къайдан геле?» Аврув бар чы. Къайдан геле шу? Аллагь айта: «Мен беремен. Аврувну мен еремен, мен беремен». Я муну эми, лечениясы нечик этейим? Себеби къайдандыр дагъы? Себебин де мен беремен, я Аллагь. Аврума да аврутамысан, себебин де сен сав этемисен? Бу докторлар, бу эмчилер неге тарыкъдыр дагъы деп айтды. Инсанланы юреклери парахат болсун учун. Гьали инсан гёзю булан гёрген затгъа юреги тынчай, тюгюлмю? Гьали сен шу ерде бир къап унунг болса, парахат боласан, бир ерде ашама затынг бар деп айтып. Шо къап унунг болмаса, биз ач оьлебиз, тангала не ашайбыз, гьалек бола адам. Адам материалист бола. Гёрген, гёзю булан гёрген затгъа юреги тынчай. Мен шу докторланы къойгъанман, Аллагь айта. Шу инсанланы юреклери доктор гелип тургъан, кёмек этежек деп айтып, юреклерине бир маслагьат болсун учун. О саялы сиз этеген ишигизни сиз нечик этейим, биз де барыбыз да причинабыз шунда. Береген де Аллагь аврувну, сав этеген де Аллагь. Неге? Через вас. Сизин себепчилерсиз шунда. Сизден табалакъ этдире Аллагьу Таала шуну. Шо да Аллагьгъа макътав. Сизден табалакъ шо адам сав болма, шогъар укол этме. Сиз гелген заман адам юреги парахат бола, сююне. Бир зулмучу адам гелген адам къоркъагъандай йимик, сиз шоланы сююндюреген адамсыз. Шо саялы этеген ишигизни Аллагь, мен шуну укол эте тураман да, себебин сен къаршы этгин. Дагъы ёл ёкъ барыбызгъа. Не башгъа? Биз дагъы халкъгъа дуа этебиз, не этебиз? Аллагь, сен жавап бер дагъы. Мен дуам къабул боламы сагъа билмеймен, болмаймы сагъа билмеймен. Тек бизге байлавлу затны биз зависит этебиз биз. О къалгъан, яни, о сав боламы, дагъы да бузукъ боламы, о Аллагьны функциясы, биз огъар гирмейбиз. Гьар кимни оьзюню иши бар байлавлу. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, Аллагьу Таала рази болсун сизге. Дагъыдан дагъы шулай халкъны да, Аллагьны да разилигине ишлемеге сагъа да баракалла болгъуча барыгъызгъа да, иншааллагь. Баракалла. Дагъы айтагъаным ёкъ, мен къарап, шу барып къарайыкъ къаршылап. Гьали совещание, бир минут биз де токътайбыз, дистанционный, о зат дей, бу зат дей, байрамлар бармы, булай обращениелер этебиз, этмей де айланабыз, жума гелме, магъа рагьат жума гелме деп айтмай. Мен чи неге гелмесе къайнашып тура адамлар. Тек шу аврувдан сакъланмакъ учун барыбыз да бир къарагъанда шулай бир сплочённость болмаса, я авлия олар Дагъыстан, шолай гелигиз жума десем, халкъ къарап тура. Йыгъылып оьлемсе де геле бары. Негер шону айтма кююбюз ёкъ, биз башлап инанмай эдик, сюймей эдик, мен де ёкъ эди, шону ювукъ этме сюймей эдик, бир галочкагъа айлана эдик. Къарайбыз, иш олай тюгюл, башгъача. Олар булар яхшы, серьёзно относиться этмесе ярамай деп, айланабыз шогъар чабып. Сизин тухумларыгъыз бар буса да, яшларыгъыз бар буса да, адамларыгъыз бар буса да, бир хыйлы сёзюгюз сиз батагъан адамларсыз. Айып этдигиз дагъы болмагъаны, мени арагъа салдыгъыз, эвелсе чи бусурман зат айта тура деп айтып. Шуну биз алдын алып, муну аны сизге бу сагьат долу дюнья шу доктор айтагъан затгъа къарагъан. Биз де муна сиз айтагъан затгъа инанып айтабыз шу сёзлени. Бизин англавубуз ёкъ. Англамайгъанлар. Сен магъа алгьам оху десенг, мен шону билемен. Мен укол этдим, мен доктор, мени англавум ёкъ. Гьар кимге Аллагь шолай пай берген гьар затда. Сав болугъуз, баракалла. Баракалла, Мамарасул гьажи, сизге, Гьамзат, сизге де шулай гелип бизин зет, кёп ягъыбызгъа сизин кёмеклигигиз тийди, Мамарасул гьажи. Кёп. Шулар основной да шу агитация, адамлагъа англатыв ёкъ. Кёп бар инанмайды, кёп бар артыбыздан сёйледи, гьар кимни оьзюню затыдыр. Гьали бары да шо инанмайгъанлар шунда гелип чабып, сюйкелип геле, англаймы геле. Гьар оьлген оьлюге, филон оьлдю, бирисине зат этебиз, къыйналып турабыз. Я, муна бир адам оьлдю дей. Муна къадимги жума. Я, жума барма сюймей. Я, ким бар, укол этме, адам оьлдю, барма сюймей. Ятгъан, ону базы айтма, ким сагъа муна гёрмес деп. Ону къолдан чыкъма тарыкъ шу адам. Ким бар о? Ёкъ, хун ташламагъан о зиратларда. Не зат сёйлейсен? Гьали тилевюн пазилат, нече къыйнала бу, гьали бугюн де нече гетди оьзюню башы. Онда Садия ханымны гьар гюн ахтара, арабызда ишлеп тургъан адам. Гьали де ахтарып турабыз барын да. Шолай гьали, бир вакъти, иншааллагь, бир оьрге чыкъгъан гьали энишлер, иншааллагь, шуну. Сизге де Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бизин ахтарып, бизге шулай Аллагь рази болсун, гелген барыгъызгъа да. Аллагь аманат болугъуз, я Аллагь. Бу аманатларыгъызгъа да. Айта да, Мамарасул гьажи, сиз яхшы билесиз, лап да уллу къылыч, барына азият кёмек этген дуа. Шо дуа къошуп Дуа къошсагъыз бизин. О уллу кёмек, лап да уллу зат. Аллагь кёмек болсун. Амин, Аллагь. Сизге де баракалла гелгенигизге, шулай бизин ахтарып, эсгерип.